Tofu! Snowy! Oo. Tofu! Kumanta kayo Happy Birthday, Tofu. Happy birthday, Tofu. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Tofu. Kumakanta na si Snow para makakain na siya. Okay. Mablong mo na, Tofu. Tofu! Wait lang po, wait lang po. Dali ka ganyan si Tofu para kunyari ibublow yung cake. Mamaya na. O, buwatin daw Tito James si Tofu. Nakakahawak sa cake. Tofu! Tingnan mo, makikipag-abutan pa. To wait. Ay, okay.